E te iwi hoki mai anō ki te karere kei konei a Peeni Henare o te Pāti Reipa, Orini Kaipara o te Pāti Māori, anei te tokorua nei e whai ana i te tūru o Tāmaki Makaurau, ā, i te kōrero waka tātou i te wāhanga tuatahi o te karere i tēnei rā. Me pēnei taku kī, kua ū te waka ki uta i āianei, ka makere tātou i te waka ka kuhu tātou ki te wao tapu nui a Tāne. Ana, ko tētahi o ngā tino manu o tō iwi, o Ngāi Tūhoe, ko te kererū, nē rā? Ana, kua rongo au i ngā kōrero mō te, mō tā Tūhoe maimoa whakaute i tēnei manu nei i te kererū. Ā, ko te, he mahi tā tēnā, tā tēnā i roto i ngā, ngā mahi kererū, ana, ko te tao i te kererū, ko te ngote i te wai o te kererū, ko te, ko te mākiri i te kererū, ērā momo mahi katoa. He mahi tā tēnā, tā tēnā, tā tēnā. Mōhio ana koe, Orini, ehara i te mea ko koe anake, engari kāre e kore, He ohu kei muri i a koe. Me kī te ohu a Rupe, te ohu a te kereru, kei muri i a koe e mahi ana i ētahi mahi. Nō reira, he, ko wai mā te hunga e whakaaweawe ana i a koe, i whakaaweawe rānei i a koe kia kuhu ki tēnei momo wao o te tōrangapū? Kei te titiro ahau ki a ia. Nē? Nā, pono, i te ao e noho nei tāua, e mōhio pū nei koe, nē, te ao pāpāho, ā, kāti te ao Māori. Haka mai, ā, kauhau mai, nē, i te ao o Te Matatini, ngā mahi kapa haka, nē, he porotiki katoa ērā tūāhuatanga ā mātou waiata, ngā waiata tawhito, nē, e kōrero ana koe mō te kererū, āe, ka hoki ngā mahara ki Te Urewera, ngā waiata a taku kuia, mihi ki te kapua, kai reira katoa, nē, ngā mahere whenua ā-whakaaro nei, ā-ariā nei, e hono tonu ai mātou o te whakareanga o nāianei ki a ia, ki a rātou i konei e tū ana i runga i ō mātou whenua e whawhai ana i te hau, i te hau ā-takiwā i ā mai i runga i a mātou i ērā tau, i te rautau kua mahue ake nei. Engari, ko ai te hunga e hāpai ana i ahau me pono taku kōrero, e waimarie ana tēnei Tūhoe, tēnei uri o te kohu i pakeke mai i roto i te uru o Tāmaki Makaurau. Ko ōku hoa, ka kīia ko aku rā tuatahi, nē, ko ōku tino hoa i pakeke tahi mai mātou i te kōhanga reo, ā, i roto i ngā kura, ā, wha, ā, pakeke ana ka whānau tahi mai ā mātou tamariki katoa, nō reira, he māmā, he pāpā, he kuia, ā, he whanaunga engari katoa ā mātou tamariki e pakeke haere ana, kua rangatahi ināianei, nō reira ko rātou pea ngā kaitaraiwa i ahau i ōna wā, ngā kaiwhaka, whakapiki i taku wairua, i te korenga ōku e pīrangi kōrero porotiki ao te pō pō te ao, nē, me kimi e tātou he putanga, he aha i tua atu i te whānau, nō reira ko ngā rangatahi, ko ōku tuākana, ōku teina, ōku tungāne, he tokomaha rātou, ā, kāti i te pō rā. Waimarie ana ahau i te putanga mai o Pāpa Pita, kai te ora tonu tō tātou rangatira te pou, te pou matua o te marae o Hoani Waititi, engari kaua ko Hoani Waititi, ko te whare o Te Aho Matua, ko tēnei mea te mātauranga Māori, i tua atu ko te whare tū taua, he tangata mō te whakakite, nē, mō te whakakitenga e waimarie ana ahau, ko ia kai te Kai te mirimiri i ahau engari kai te āki i ahau, haere tonu. Pū, ko ngā uru rākau o te uru o Tāmaki Makaurau, nē rā, kei muri katoa i a koe. Pēhea koe, a Peeni, you know, ko te, ko te ohu a Rupe kei muri i a koe, hāpai ana i a koe, tautoko ana i a koe. Kua āhua roa koe i te wao tapu nui o tōrangapū i tēnei wā nei, nō reira, ko wai kei te whakaaweawe i a koe kia tohe tonu koe i roto i tēnei wao nei? Me, me kī pēnei pea te kōrero, he, he kōrero rongonui kia, ki tō tāua iwi Māori. He huihuinga rākau, ā, he, ā, he hui, he, he taumata rākau, he huihuinga manu. Ā, nō reira ko ngā manu i mātakitaki au ki roto i ngā tau, ko ngā rangatira o te ao Māori. Koina e tino waimarie ahau ki roto i tōku whānau kia kite atu i te momo pēnei i Te Arikinui a Te Ātairangikaahu, Tā Hepi mā, tōku tupuna a Tā Hēmi, koia ko rātou kē tēnā i āta tauira mai i wēnei mahi ki a au. Hoi nō ko te tīma me ngā tāngata ka whakaaweawe nei i a au, ko ngā tamariki mokopuna, kāre e kore. Waku tamariki, e hoa, ka tiro atu nei ki a Pāpā, ā, e kaumātua koe Pāpā, ā, me pēnei, me pērā. Ko rātou kē ngā kare aroto i tōtōia mai kia rongo ai te ao i ngā hiahia a Peeni, i ngā wheako a Peeni, wēnā mea katoa. Nō reira, āe, ko ngā tauira, ko ā tātou tūpuna. Engari, ko te hunga e tino whakaaweawe nei i a au, ko waku tamariki, ngā tamariki mokopuna. Kua kore te, te ngahere. o ngā wā o mua, kua kore te wao tapu nui a Tāne i āianei, ana, kua tūtū mai ko ngā whare o te wā nei i roto o Tāmaki Makaurau. Ka mutu, ā, ko tātou, he taura here i roto i tēnei rohe, nē? He Tūhoe, he Ngāti Hine, he Ngāti Whakaue, kei roto o Tāmaki Herenga Waka Herenga Tāngata e noho ana. Ana, e whai ana kōrua i te mana o Tāmaki Makaurau. He, pēhea nei tā, tā kōrua whakatau i tērā āhuatanga i roto i a kōrua, nō iwi kē kōrua engari ka kōrero kōrua mō ngā iwi mana whenua ake o tēnei takiwā. Ka pēhea tō whakatau i tērā momo kaupapa orini i roto i tō ngākau? E tau ana taku ngākau i runga i te mōhio kua 40 neke atu tau ahau e noho puku ana ki Tāmaki Makaurau, nē, ka mutu he, he wahine e maringanui ana, ā, i matua rautia ia. Nōna e tamariki ana i konei i roto o Tāmaki Makaurau, e toru kē ngā kura i, i tae atu au, ngā kura kaupapa, ko te, e rua i te puku o te tāone, ko tētahi i te uru, engari taku māmā i mahi anō ki te tonga o Tāmaki Makaurau, ko ērā honohono katoa kei reira tonu, nē. Ā, ka pai tō kōrero mō tēnei mea te taura here, ko tāua kei te mōhio, ā, ehara i te mea e uaua ana. Kāore e uaua, ā, mehemea e mātāmua ana tēnei mea te whakaute, nē, me te mōhio ki te kōrero, ā, me te kore e wehi ki te kōrero, me te kore e wehi, ā, kia kōrerotia koe, nē, kia whakatikaina koe e ngā hau kāinga, e ngā mana whenua, ka mutu me, me mārō hītararī te tangata, ā, ki te noho puku ki waenganui i ngā taniwha hikuroa o ngā iwi o konei, nē, engari me kaua e tuohu. Ā, he mea nui te whakaute, otirā te tāutuutu o te whakaute me te hokihoki. Koirā anō tētahi tūāhuatanga e mōhio nei au i roto o Tāmaki Makaurau, he mea nui tēnei mea te kanohi kitea. Nē, kia kaua e roa e wehe ana i te rohe, ā, i ngā whānau rānei, i ngā hapori rānei, ā, kei, kei mātao ērā ahi. Nō reira, e tika ana, ā, he, koinei i roto o Tāmaki Makaurau kei te mōhio tātou, koinei, ko te rerekētanga matua e rua pea. Nē, ā, te tokomaha o ngā iwi Māori kei konei e noho ana, ka tata ki te katoa, kei konei tātou katoa. Otirā, ā, koinei te taupori, nē, ko te taupori Māori i konei, ā, Koia te mea matua o ngā rohe katoa, nē? Kei konei te mātotorutanga o ngā Māori katoa. Nō reira, ko te mahi nui, ko te āta wānanga ki ngā mana whenua, ki ngā taura here, otirā, ki te hunga kua tapa ko ngā hotahota o te whītau, nē? Maumahara ana koe, he tokomaha Māori kāore i te mōhio ki ō rātou whakapapa. Nō reira, ka aha tātou i roto i te whakaaro mahi tahi ki te manaaki i ērā pēnei i a au, kua Rima whakareanga, whakatipuranga ahau ināianei, kua whānau mai taku mokopuna, tokowhā aku tamariki, kua whai mokopuna ināianei. Ko tāku, ko te pae tawhiti, kia hoki taku whānau katoa ki te kāinga. Kia kaua e noho ahi teretere i konei, i te mea kai te karanga mai te kāinga, kai te auē te kāinga. Kare kore, kei te karanga tō iwi o Tūhoe ki a koe, kia hoki atu koe. A Ngāti Awa, a Ngāti Rangitihi, i te angiangi haere o ngā pae, nē? Ka pai. He maha o tātou iwi, nē rā, Peni, he maha hoki, e tika tā Orini, he maha ngā iwi kei roto o Tāmaki e noho ana, iwi mana whenua, iwi taura here anō rā hoki. Pēhea tō whakatautika, tō hāpai i ngā momo iwi e rua, iwi mana whenua, iwi taura here, kia ōrite te mana i roto i, i tō kawe i a Tāmaki Makaurau ki te Whare Pāremata me ngā hiahia o Tāmaki Makaurau ki te Whare Pāremata. Pēhea te, te whakatautika, te whakakauhanga i tērā, i ērā momo mana e rua? Ā, ki roto i ngā mahi, ā, nē, i whakaaro ake ahau Ka whakapapa ahau ki a Ngāti Whātua. Ka whakapapa anō koe ki tēnei kāinga. Nē, i tae mai tō waka. Nō reira kei roto i. Tae tuatahi mai. Nō reira kei roto i ngā whakapapa ngā tauira pai hei whāinga mā tātou ki roto i ēnei āhuatanga. Ko te tino mea ka tino ngaukino i waku taringa ko te, ko ēnei karangatanga mātāwaka, wēnā mea katoa. Tāku e mea atu ana ki a tātou ki konei, āe, he mana whenua, Ā, kei a koe tō iwi, ō, ō ake whakapapa. Engari ka kī ake ahau ki a tātou, he Māori tātou. Me Māori ngā whakaaro, me Māori tō noho, ahakoa ka noho mai ki roto o Tāmaki Makaurau. Ko ngā whāinga me ngā kare ā-roto a tēnā, a tēnā, āe e hoa, kei te anga ki te anamata, kei te haere kōkiri tahi tātou. Nō reira, ko ngā ao e rua, me mahia. Kaua mō te ngutu anō, ā, ā, noa iho, engari me mahia. Me te mea anō hoki ka tino raki ahau, neha, ko te nuinga o Ngāpuhi, ki konei. Ā, taihoa ake, ake nei, me huri ki ngā whakatairanga, engari hei muri ake i tēnei e kare mā, ka hoki mai anō ko ngā kōrero whakakapi i te karere i tēnei rā. Hoki mai anō ā kōkō ake nei.